Ai Taata, onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Ibara lyawe likuru, ibara lyawe ly'amaani. Ntukuramya Omuhangi w'iguru n'ensi. Ntukuramya Ruhanga wa Iburahimu, Isaka na Yakobo. Webale habw'eby'amaani ebi otukoliire. Webale Mukama habw'okuba omanyirwe nka Ruhanga. Webale Mukama habw'okuba niiwe Ruhanga wenka. Onyumizibwe ebiro byona Mukama. Onyumizibwe omu nsi n'omu iguru na hoona Taata. Webale habw'ebirungi byawe. Ekiro kyati Mukama twizire ntusaba otutereho omuhanda hatali muhanda. Mukama obuturubasire twasanga road block. Ekiro kyati Mukama ntusaba otutereho omuhanda. Otutemere omuhanda hatali muhanda Mukama w'abakama. Otutemere omuhanda hatali muhanda Mukama w'abakama. Obu turubasire twasanga ebitusibiire, ebitulemeseze kugenda mu maiso, Mukama bitwiheho. Mukama bitwihiremu. Emihanda yaitu giihemu ebitusibiire. Emihanda yaitu giihemu road block zoona Mukama. Emihanda yaitu giihemu ebitwitiire emihanda. Taata endubata yaitu giihemu ebitwitiire emihanda. Taata emihanda yaitu giihemu ebitwitiire emihanda. Taata endubata yaitu giihemu ebitwitiire emihanda. Obu oraaba otatukonyiire titwine aha turatandikira. Obu oraaba otatuteriireho omuhanda Mukama titwine aha turaraba. Obu oraaba otatuteriireho omuhanda Mukama titwine ogu turatoma. Tuteereho omuhanda Taata tuteereho omuhanda. Mukama tuteereho omuhanda tuteereho omuhanda. Abataine pulaani yoona Mukama twoleke pulaani y'iguru. Abataine pulaani Mukama twoleke pulaani yaawe ei watukoliire otakatuhangire. Abataine pulaani Mukama, twoleke pulaani yaawe ei watukoliire otakatuhangire munda za banyinaitwe. Mukama abakama, pulaani zaawe ezoine ha bwomeezi bwaitu nizo nungi. Entegeka zaawe ez'obwomeezi bwaitu z'okutukurakuraniza. Mukama abakama ekiro kyati nitukwetaaga. Tuteereho omuhanda hatali muhanda Mukama wange. Tuteereho omuhanda hatali muhanda Mukama wange. Abakuliririire bataine mirimo Mukama bateereho omuhanda. Abakuliririire Mukama mbetaaga kuswerwa bateereho omuhanda. Ai Mukama abo abakwetaaga kuswera bateereho omuhanda. Mukama tugirre embabazi niyo Ruhanga waitu. Abandi besiga embaraasi Mukama. Baitu itwe twesigire iwe Ruhanga Omuhangi w'iguru n'ensi. Ekiro kyati oine amaani kuragira kibe kandi kikaba. Ai Taata ragira ngu omuhanda gubeho omu mihanda yaitu. Ai Taata ragira ngu habeho omuhanda mu ndubata yaitu. Ai Taata ragira omuhanda kubaho mu rugendo rwaitu. Ai Taata terekereza emihanda yaitu. Mukama terekereza omuhanda yaitu. Ihamu byona ebiisire emihanda yaitu. Turubatira ha muhanda oguterekeriire. Ihamu byona ebitwitiire emihanda. Ihamu byona ebitwitiire emihanda. Ebyo ebitwitiire emihanda ebikwesaniza nk'amarogo. Ekiro kyatereka omurro ogwa Ruhanga gubyokye bifooke ijo omu ibara lya Yesu. Amarogo agatwitiire emihanda. Mukama emikyeno eyetwitiire emihanda. Leka omurro gwawe gugwe gugyokye omu ibara lya Yesu. Gugyokye omu ibara lya Yesu. Emikyeno yoona eyetwitiire omuhanda. Taata leka omurro gwawe gugyokye omu ibara lya Yesu. Omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati Mukama w'abakama, tuteereho omuhanda. Tuteereho omuhanda. Tuteereho omuhanda ogw'okukurakurana. Tuteereho omuhanda ogw'obusinguzi. Tuteereho omuhanda ogw'okusemererwa. Tuteereho omuhanda, ai Taata. Abandi emyaka nesana nk'eyegenzere Mukama. Baitu Baibuli egambire ngu noija kutugarurra emyaka yoona eyaliirwe kadoima, eyaliirwe enzige na kadoima. Taata niiwe atugarurra emyaka eyaliirwe enzige na kadoima. Mukama abakama emyaka tekahoireyo. Ntwikiriza ngu notugarra buhyaka omu ibara lya Yesu. Ntwikiriza ngu emyaka yaitu nogigarra buhyaka omu ibara lya Yesu. Ntwikiriza ngu busaho kukerererwa omu mikono yawe Taata. Twehaireyo omu mikono yawe Mukama. Tumanyire ngu tokerererwa. Tumanyire ngu tokerererwa kandi toija obwire butakahikire. Obwire bwawe nubwo oiziramu Mukama w'abakama. Obwomeezi bwaitu tubutaire omu mikono yawe Mukama. Leka ebiro byawe eby'okuhikirra bihikirre omu bwomeezi bwaitu. Leka ebiro byawe ebi wategekere bihikirre omu bwomeezi bwaitu. Obu haraaba haroho kyona ekikwenda kulemesa kuhikiririza ebiro byawe omu bwomeezi bwaitu, ekiro kyakyo nitukisazaamu omu ibara lya Yesu. Obu haraaba haroho kyona eki omunyanzigwa ataireho kulemesa okuhikiriza emirimo yawe omu bwomeezi bwaitu, ekiro kyakyo nitukisazaamu omu ibara lya Yesu. Obu haraaba haroho ekibi kyona eki twakozere Mukama, ekiremeseze emirimo yaawe kuhikirra mu bwomeezi bwaitu, nitukyegarukamu Mukama. Nitukyegarukamu ekibi eki kandi nitusaba esagama ya Yesu etwogye. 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 Leka emirimo yaawe ehikirre omu bwomeezi bwaitu. Leka ebirungi byawe bihikirre omu bwomeezi bwaitu. Leka ebiro byawe bihikirre omu bwomeezi bwaitu Taata. Nitukusiima Mukama habwokuba abakwesiga tobahemukira. Nitukusiima Mukama habwokuba twikiriize kurora oburungi bwawe omu nsi y'abomeezi. Nitukusiima Mukama, nitwikiriza ngu tujja kurora oburungi bwawe omu nsi y'abomeezi. Nitukusiima Mukama habwokuba ebirungi byawe tubirozere. Turozere oburungi bwa Mukama omu nsi ey'abomeezi. Turozere okuhikirra kwawe omu bwomeezi bwaitu. Ngu oli Ruhanga anyakuhikiriza ebinihizo byawe. Oli Ruhanga anyakurolerra ekigambo kyawe kukihikiiriza. Ekiro kyati nitwikiriza ngu ekigambo kyawe kihikiriire omu bwomeezi bwaitu. Ekigambo kyawe kihikiriire omu bwomeezi bwaitu. Webale Mukama w'abakama habw'okutusemeza. Webale Yesu habw'okusemeza obwomeezi bwaitu. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa Mukama w'abakama. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa Taata. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa Mukama wange. Haleluya omu ibara lya Yesu. Webale Mukama wange. Binu byona tusabire nitwikiriza ngu ogarukiremu okusaba kwaitu. Habwokuba tusabire nituraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.